Efsanevi bir sur ve bugün de uçlarını bir açtık mı canavar gibi olacak. Bir de onlara kazıkları taktık mı bitti bu iş. Bir de ağaçlara ev yaptık mı? Fidan dikebiliyoruz mu la bu oyunda? Diyorum ki. Sanırım işte köklerini açıkta bırakırsak onlar büyüyor. Fulya şey demişti dün. Ben başladım şey yapıyorum demişti. O şey, Ha, tarım. onları falan tarıma Tarım. şey yaptım aynen. Şunları bitirelim. Yalnız mekan. Oğlum süs değil. Dün bizim oraya saldıran boss'tu. Baksana chat şu base'e bir bak amına koyayım. Allah! Harbiden. Başka Beyz ben yerden. buradayım diyor bu arada. Bak tamamlayalım canavar olacak. Kuru kafa göster kadına diyorlar. Yalan. Ya bu nasıl bir kadını Üfürmüşler ikna ya. edebilir ya? Onu bana da söylemişti birisi bu arada. Kadına kuru kafa gösterince hani biz bunları öldürüyoruz. Biz de sendeniz mi ne öyle bir şey yazmış. Tamam da bunu kuru Bunlar kafadan olduğunu anlamaz ne ki. biliyor oğlum? Belki Hepsini- kadının kuru kafası bu. Kadının Ne kafası bileyim sus amına lan, koyayım kadın çocuk yaşıyor. yazdı Allah Allah. Holmes'e saldırıyor değil mi herkes? Ne alaka lan? Aa, böyle sallayabiliyormuşuz lan. Basınca. O da şey işte geri çekilsinler diye. Tamam, Kevin nerede? Kelvin. Burada. Kırıyor mu Sanki ağaçları? yürüdü. Yok. Tamam ben onu yönetiyorum. Hemen şu Burası suru takılıyor. bitireceğimiz yere çağırıyorum onu. 4 kişi geliyor. 4 kişi geliyor. Arkanda abi. Ağaca tırmanıyorlar bak. Nerede lan o? Oo görüyor musun? Biri ağaçta öbürleri yanında. Wow Betku havadan kalktı lan. Bunu çizdik. Öldü değil mi bu? Bak bak geliyor bak. Gel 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 gel. Ay! Amına kodum bunu seni ha. Gel. Gel. VS mi Ne atacağım? yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Amına koyayım bu yine... Beni yatırdı. Sikerim senin belanı ha. Oğlum biz de çılgınız Kolu lan. al bak. Mert'cim geldim. Pardon Koru sana vurdum galiba. Var mı başka? Yok. Sanki sesi geliyor. Yok. Var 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 var. Şurada var bak. Tipe bak. Atla lan havada vuracağım sana. Atla atla gel. Gel götünüyorsa gel. Amına kodum bunu. Sikerim belanı seni. Bu ne lan, bu da kadın. Ama bu başka çirkin bu. Şey yani. Arkanızda. Abi yazıklar olsun. Hayır hayır o Body anlamda shaming demedim. Hayır oğlum. Koparayım da. Ya, bir yandan da kafasını koparıyor amına koyayım. Ben diğerine de vuruyorum. abi, Oğlum ben niye tutarlıyım. iki tane Kemal oldu? İki koltuk mu yaptınız? Abi Ormanı kim koparıyorum yakıyor? işte. Ormanı kim Ne yaktı? oluyor lan ormana? Bir dakika bu büyümez değil mi? Molotoftur bu. Büyümez. Ya Holmes ya. Holmes ya. Kokunu Ben aldım ne ya. yaptım ya? Ben ne yaptım abi? Mert gel gel. Lan. Müzik açacağız tamam mı bak. Mert sonra böyle. Dönmeye sesi geldi. Ver müziği. Holmes'cim. Bak. Dolandırıcı Holmes. Üç tane geliyor, bir tanesi Ne tarafa Kocaman bakarsan kırmızı bir abi. o tarafa doğru düşüyor. Nerede kocaman? Bekle Benim dur şunu burada. bir göreyim. Geliyoruz. Şu Kevin'a görev vereyim. Nerede? Kelvin. Kelvin. Heh. Kelvin'cim bak burayı temizle 20 tane. Gidip de bizim surlarımıza dokunma ama. Hadi koçum. Onlar bir şey zorluyor orada. Bak şimdi onlar özeller. Lan yap siz ya yap. Evet. Gel gel. Hadi Mert. Ha, gel elindekini bırak Mert. İnşallah olur Elindekini Dön bırak. dön dön Gel, etrafında bakayım hadi dön. Başlat. Allah. Bitti bitti kim o? Aa! Bir Kemal Ben telefon bir kaybetti. elinde bir şey. Nasıl Bir Kemal kazandı. Ey Allah'ım ya. Gel gel sen de al kendi koltuğunu beraber gez. Şerefsizler ya. Amına koyayım oturduk direkt. Babali yolda mısın? Evet evet. Birazcık uzaksınız ama. Ay, telefon çalıyor geliyor. Oğlum etraf hiç şey değil ha. Oyun boyu bununla gezek mi amına Yemek koyayım? olayını nasıl halledeceğiz?
Onu yapacağız Vallahi çok şimdi. Bence şu seviyorum. suru öncelikle hep beraber bir bitirelim. Tamam şu şeyi Kevin'a emri verdin mi abi? Verdim. O şimdi arkayı temizliyor. Emri verdin mi? Gündelik hayatta 2 kelime. Vur onu. Bitir işini. Değil mi şimdi? Burada logları getirin baba. Tak tak da herkes çaksın bence. Ya da iki Lan. kişi. Şuradan şöyle döndür. Adam geldi adam. Nerede? Surun üstünde. Ah! Arkanda. Ne oldu lan? Arkandan. Klafa benziyor lan bu. Sağlam Öldürmesenize. Dur Aa! Nerede hani? Burada. Ey Allah'ım ayakta görmek isterdim. İşte keşke öyle görebileydim. Kolunu aldım bunu. Buradan aşağı dönüyoruz değil mi artık? Dönelim. Evet. Bir ekip bak. Bence bir ekip. Horns gibi aynen. Horns gibi bir ekip bir şey üstünü kurmaya başlasın. Kim kırıyor Ben bunu üstüne? tek de yaparım ya. Tamam. Bence Geliyorum. buna birden fazla kişi Amına toplamam koyayım ya. lazım. Ben ne ızdırabını çektim bu oyunu sikeceğim. Allah Allah ayakta Kırmızı abi duramıyorum. geldi dikkat. Biri geldi şiş. Abi sen eksiktin amına kodumun çocuğu. Yat! Kalk. Öldüm. Ne oluyor amına Amına koyayım koydum ya. Besto. Amını siker bayıltırım seni ha. Amına kodum. Lan arkadaşın cesedini aldı bak. Klaf'ın cesedini aldı bak. Nerede? Bak. Horns. Burada bak. Beni niye öldürdünüz? Ne oldu lan? Lan beni niye öldürdün? Amına koyayım beni de yatırdı. Abi herkes ölüyor bak dikkatli kaldırın. Hayır beni full öldürdü. Seni nasıl full öldürebiliyor ya? Hayır birisi vurdu bana Amına ve kodumun çocuğu. bug'dayım. Kerim belanı. Amına koyayım. Aklım götüme girdi dur. Beni Horns İyi, bitirdi galiba. değil mi lan? Bak bunda maske Galiba var. sen bitirdin Bak, beni. çıktı yine şeye çıktı. Ben seni nasıl öldürebilirim ya? Yerdeyken vurdun galiba bana. O zaman olmuş olabilir. Öldü bu da. Canı sağ olsun be. Hadi sonra devam. HG. Baboli ne kadar yolun kaldı? Baboli galiba Tarkov'a girdi. Şayk amına. olmaya gitti. Yok lan buradayım da mikrofon kapalıydı. Ne kadar kaldığını Biro. nasıl bakıyorduk lan? Hangi Ne tuş? diyorsun M ya? miydi o? Şey M Harita var. haritayı görüyorsun.